Hanes Siambr Gladdu Lligwy. Dewch ata i i glywed hanes adeiladu'r siambr yma, ac mi wna i ddweud hanes wrthoch chi am dorri cerrig, am symud cerrig, ac am godi cerrig i wneud siambr. Mi wna i ddweud yr hanes wrthoch chi am godi'r garreg enfawr i wneud y to. Mi wna i ddweud wrthoch chi amdanyn nhw, y dynion cryf a dewr a wnaeth adeiladu'r drws yn berffaith i'r haul, ac yn gadael iddo fo lifo i mewn i'r siambr gladdu ar ddiwrnod hiraf y flwyddyn. Dewch ata i i glywed yr hanesion.